Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы иалҳкааз ажәабжьқәа. Аԥсны зхы ақәызҵаз аурыс поет Александр Бардадым игәалашәара амш. Леон иорден занашьоу аибашьҩы Замир Хециа иҭоурых. Аԥсны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы акоронавирус чымазара зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа ацлара иаҿуп. Аоперативтә штаб ишаанацҳауа ала, есыҽны 100-к инареиҳаны ичмазаҩхоит. Убри аан иазгәаҭатәуп аковид хәышәтәырҭақәа рҟны аҳақьымцәа уахи-ҽни ачымазцәа рыԥсы аиқәырхаразы аусура ишаҿу. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟны аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы ҳара ҭелла ҳаҽлымаҳдеит уаҟа иҷаԥшьо аҳақьым-аендокринолог Рената Анқәаб-ԥҳа. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҟны ишьҭоуп 88-ҩык. Сара аус ахьызуа аинфекциатә блок аҟны 33-ҩык, ареанимациаҟны 10-ҩык, ихадоу акорпус аҟны 43-ҩык, урҭ рахьынтә 28-ҩык ӷәӷәала изхызго роуп. Есыҽны ахәышәтәырҭахь иааиуа 10-15 рҟынӡа инаӡоит. Иҳәатәуп, аҩны зҽызыхәшәтәуа рхыԥхьаӡара маҷым. Иахьатәи аамҭазы ҳхатәы мчла ачымазара ҳаҿагылоуп. Аҳақьымцәа зегьы ҳтәылауаа роуп, хаҭала Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҟны. Аҟәантәи Гәдоуҭаҟа ицо ргәыԥ салоуп саргьы. Ҳҷаԥшьоит уахыки-ҽнаки, хымш Аҟәа ҳаҟоуп. Ас еиԥш аграфик ааигәоуп ианыҟарҵа. Исҳәарц исҭахуп, ачарақәа рхыԥхьаӡара иахьацлаз иахҟьаны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еицәахеит, шьоукы уи иазхәыцӡом, ахыхьчара рхашҭит, асанитартә нормақәа еилагоуп аҟнытә ачымазцәагьы рацәахеит. Ус ицалар, аҳақьымцәа ҳамч зымхо иҟалоит, избанзар, аҳақьымцәа аусзуҩцәа роуп актәи амш инаркны ачымазара иаҿагылоу. Ажәлар ахь схы рханы срыҳәоит, ауаа рацәа ахьеизо шәымнеирц, асанитартә нормақәа шәазныҟәарц. Жьҭаара 15 рзы аҳҭнықалақь аҟны Март 4 амҩаду аҿы аӡымҩангага аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цон, аха амш иалагӡаны урҭ ахыркәшара залыршахеит. Жәаҳәарада, уи иахылҿиааит ақалақь ауааԥсыра ргәынамӡарақәагьы. Жьҭаара 16 рзы аусурақәа ирыцҵан. Уи зыхҟьаз еилыркаарц азы аҭыԥ аҿы аус руан ҳҭыхратә гәыԥгьы. Уажәазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥызго Аӡыканал аусзуҩцәа роуп. Аӡыканал анапхгара ражәақәа рыла, 2016 шықәса рзы араҟа аинвестпрограмма ала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥнагеит афирма «Сенс». Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, амш иалагӡаны аҳҭнықалақь ауааԥсыра ӡыла еиқәыршәахоит. Аӡымҩангага, апластик иалхыз аӡымҩангага абра електромуфта ахьааз убра иацәцеит аӡы. Ицауха аӡы аанаҳкылан, иацы иԥҟаны иҳармаӡеит, аха аӡы, амни апаика ҳәа изышьҭоу апаика иауамызт, амни аӡы шааиуа апаика аҟаҵара ҟалаӡом. Иаха шаанӡа абра ҳаан, абри аҭыԥ аан иҳаршеит, уажәы-ушьҭан, уажәы-ушьҭан аӡы нҵәоит ҳәа. Абыржә ааигәанӡа уаҳа аӡы нымҵәаӡеит. Аӡы нынҵәа, нас ҳалагеит апаика иалгар, ҩынтә иахысхьеит, даҽазны иахысуеит. Ианалгалак аамышьҭахь аӡы уҳажьуан. Апоет, ажурналист, аиҭагаҩ, Леон иорден занашьоу Александр Бардадым иԥсы ҭазҭгьы жьҭаара 16 рзы 55 шықәса ихыҵуан. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа апоет игәалашәара иазкуп. Уи иазҳархиеит урыс бызшәала, Александр Бардадым иҭаацәа, иҩызцәа уҳәа дыздыруаз зегьы ираҳарц. Над грозным городом раскаты гуляет буря между скал. Мы заряжаем автоматы и переходим перевал. В страну, где зверствуют бандиты, горит свободная земля. Приходят мстители джигиты тропой Мансура Шамиля. Пожалуй, наверное, нет в Абхазии человека, кому не была бы знакома эта песня, автором стихов которой является Александр Бардадым. Это его последнее стихотворение, ставшее гимном героев-добровольцев Отечественной войны народа Абхазии. В сознании абхазов особое место занимает образ московского поэта Александра Бардадыма. Его неподдельный интерес и любовь к истории, культуре и людям Абхазии в конечном счёте определили и его гражданскую позицию, решение сражаться за её свободу. Родился Александр в семье интеллигентов, отец и мать художники. Его дедушка по отцовской линии был потомком казаков из Запорожской Сечи. Быть может, именно поэтому ещё с детства Александр так охотно увлёкся изучением Кавказа. После окончания школы Александр Бардадым поступил в литературный институт на факультет переводчиков. Перед ним стоял выбор: идти в абхазскую группу или таджикскую. Конечно, Александр выбрал абхазскую. Всё-таки это был Кавказ, который его так манил и интересовал. Бардадым начал увлечённо изучать абхазский язык и литературу, вникал в историю и этнографию страны. Стал чаще ездить в Абхазию с друзьями, оставался здесь подолгу и всё больше проникался любовью к нашей стране. Ветеран войны Роин Агрба впервые познакомился с Александром Бардадымом в 1989 году. Он вспоминает, что харизма, обаяние и внутренняя чистота Александра не могли оставить равнодушным никого. Действительно такой харизматичный был, что невозможно было не влюбиться в него. Во-первых, поражало то, что и привлекало то, что он довольно сносно уже говорил на абхазском языке, да. Хотя с какими-то там ошибками и с какими-то звуковыми такими, фонетическими там. Но это, конечно, привлекало очень сильно. Потом мало кто помнит и знает, только близкие друзья, что он был заикой. Но вот этот недуг он так красиво скрывал, что нельзя было на это обратить внимание. То есть все стихи он говорил с таким вдохновением, с таким артистизмом, что удивляло, что куда вот этот недуг уходил, да. И вот, как бы, потом он был очень искренний, очень чистый человек. Молодой парень, совершенно ещё ребёнком, в 17 лет оказавшись по воле судьбы в абхазской группе, и вот познакомившись уже впоследствии с такими личностями, как Аслан Зантария, да, вот герой Абхазии, потом уже это самое, вот, наша подруга была Диана Гумба, моя супруга, это первая, постарше, на 2 года старше. Потом уже другие ребята, Алхас Аргун там и Омар Сангули, они в абхазской группе оказался, естественно. И он начал приезжать в Абхазию, как оказался в плену, так скажем, у Гиви, а Гиви это такая харизма и какой глыба была вообще для всей. И он уже всё, он уже стал неким таким символом для Абхазии, не только для Афона, для всей Абхазии. Вот, у него прекрасные переводы, и в том числе и Баграта Шинкуба. Молодой и талантливый русский поэт Александр Бардадым мог бы успешно продолжать своё литературное творчество, но его искренняя и беззаветная любовь к Абхазии, к её народу и чувство чести, справедливости и душевного благородства не могли оставить Сашу в Москве, когда в Абхазии началась война. В ночь перед отъездом в Абхазию Александр написал строки, которые стали пророческими. «Чувствую, скоро настанет последний день. Знать о будущем и былом — опаснейшая из затей. Чёрный грач зачеркнёт крылом образ твоих детей». Наутро, собрав вещи, не сообщив родителям, он уехал в пылающую Абхазию. Бардадым присоединился к отряду добровольцев, которые через перевалы шли на помощь к братскому народу. Именно в пути он и написал стихотворение «Над грозным городом раскаты». Уже в Абхазии Александр посылал корреспонденцию в разные редакции. Его голосом радио BBC рассказало, что в Абхазии идёт война, а его фото с автоматом в одной руке и с ребёнком в другой появилось в газете «Правда» 3 сентября 1992 года. Воевал на Гумистинском фронте, ходил с диверсионным отрядом в тыл врага и писал стихи, публиковавшиеся в «Боевом листке». Жизнь поэта Александра Бардадыма трагически оборвалась в сентябре 1993 года. Когда мы его переодевали уже в одежду, его окровавленную форму снимали, я нашёл вот этот известный его блокнот в кармане, где были все его стихи, в том числе и «Помянем тех, кто были с нами», что именно четвёртый куплет, который до этого мне он читал, не было вот этих слов, он уже успел дописать буквально, может быть, потому что до этого мы на одной операции вместе были, и у него не было четвёртого. Когда он успел, непонятно. Какой-то момент, наверное, поймал, и помянем тех. Фактически можно сказать, что не более сутки он успел дописать именно вот этот куплет «Помянем тех, кто были с нами». Роин Агрба вспоминает, что после гибели Александра его друзья и все, кто был знаком с ним, хотели похоронить его на абхазской земле, в Новом Афоне, который он так горячо любил. Но поступали сообщения из Москвы о том, что якобы родители поэта против. Как-то странно было услышано от Гиви, что он же общался с ним по телефону, а Саша покоился у него дома. Услышано, что родители не хотят оставить тело в Абхазии, привезти в Москву. Ну, тогда было принято решение и руководством, и что надо уже вывозить там. А прямого контакта, насколько я понял, у Гиви не было. Родители были в шоке там и общались через такого журналиста, его же друга Георгия Лескиса. Мы решили, что его надо везти. Ну, определили же, Шамиль определил, что я с ним поеду, так как я дружил. И дали ещё одного афонца Сашу Смыр. Он уже от имени афонцев должны были сопровождать. Мы, как положено, тогдашние коммуникации были только теплоход, мы теплоходы отвезли в Сочи. Мистическое что вообще в этой истории? То, что когда мы, родители приехали, мы встретились, на второй день уже мы поехали в морг Сашу забирать. И во время беседы Надар Викторович, там Лёва Ачба, который там медицинскую службу возглавлял, мы как-то спросили у родителей: «А почему вы так не хотите?» Говорит, а мать говорит: «Наоборот, говорит, мы хотим, говорит, а нам Лексис сказал, что абхазы не хотят его там хоронить, лучше заберите». Как же, он же, говорит, даже завещание где-то, говорит, есть, говорит, что он, а вы не хотите. Естественно, мы так обрадовались, что Сашу мы не отдаём, но при этом, пока мы готовились в этой гостинице, его же уже упаковали, груз 200, отвезли в аэропорт. Как триллер, через забор, прыжки, там, догнать самолёт, там всё. В итоге мы Сашу привезли, и когда мы приехали, вы не представляете, какая радость была у наших ребят с нашего батальона, что Саша вернулся. Для афонцев и для нас было действительно такое, ну, печальное событие, безусловно, но и ещё и в какой-то степени, если можно сказать, какое-то радостное событие, что мы Сашу привезли обратно. 27 сентября 1994 года решением Президиума Верховного Совета Республики Абхазия Александр Бардадым посмертно награждён орденом Леона. Вся личная библиотека поэта хранится в Новоафонской школе. Здесь бережно чтут память о герое-добровольце. Каждый год в день его рождения в школе устраивают памятные вечера. Меня мои горы в пути не обманут, они мне навеки с рождения даны. Кавказ седоглавый овеянный славой, другого такого нигде не сыскать. В нём жизни дороги, в нём сердцу истоки, Кавказ седоглавый спешу я обнять. Ацәқәырԥ илаҽҽа, ашьҭыԥшь сымҵәыжәҩоуп, ашьхақәа амҩаҿ, сыржьома, сыӡрыжәхьеит, наунагӡа исыҭан, сырхылҵит, сыгәрыжәлоуп. Кавказ ухыԥша, еицамк иухарҵаз гәыргьыноуп, иуеиԥшу ҽа ҭыԥкаҿ, мамзар, иубарыма? Строгая внешняя красота, немногословие, последовательность в словах и поступках, негромкая мужественность, верность в дружбе, самоотверженная готовность защитить слабого — всё это Александр Бардадым. Воистину, о таких людях, как Александр Бардадым, говорят: невольник чести. Наша задача — сохранить о нём память, передавать его будущему поколению, ибо благодаря таким людям, как Александр Бардадым, сегодня над Абхазией есть чистое и мирное небо над головой. Мы познакомились с ним здесь, в Афоне, с известным вам Гивиком Смыр. Он приходил в Афон. Это был молодой мальчик нашего возраста, совершенно простой, совершенно спокойный в общении. Когда он говорил свои стихи, нам, его сверстникам, были тогда ещё непонятны, что он говорит. Но это был человек довольно-таки дальновидный. Наверное, он больше понимал, что происходит в мире и в стране. Честь и слава этому человеку. Спасибо тем, кто воспитал такого прекрасного человека. Подрастающее поколение вместе со старшими несут цветы к могиле поэта-воина в Новом Афоне, где был предан земле по его завету. Александр Бардадым — один из немногих русских интеллигентов последнего десятилетия XX века, снискавших любовь истинных сынов свободолюбивых горцев Седого Кавказа. 16 октября он отметил бы свой 55-летний юбилей. Наступает всюду и кричит: «Ура!» Защищаться поздно, но не коннетаблю. Он встает и грозно обнажает саблю, грузит автоматы, чистит сапоги. Близок час расплаты, гнусные враги. А враги кидают бомбы с дирижабля, но не испугают этим коннетабля. Он на вражью стаю падает орлом, рубит и стреляет. Близок перелом. Мрачный, как Аттила, сеет смерть и страх. Тает вражья сила, наступает крах. Уничтожить банду всю одним ударом он дает команду преданным гусарам. На большое дело, за простой народ полетели смело всадники вперед. Пусто поле боя, враг бежит разбитый. Вот они, герои, вот они, джигиты. Дамы шепчут нежно: «Слава коннетаблю!» Он стоит небрежно, опершись на саблю, дерзкий на дуэли, храбрый на войне. А и в самом деле слава, слава мне! Анаҩстәи ҳанҵамҭагьы изкуп аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Замир Хециа. Ажәыларақәа руак аҿы иара ӷәӷәала дхәын. Иуҳәар ҟалоит, амедеҳәшьа Ема Инаԥшьԥҳа лыбзоурала иара деиқәхеит ҳәа. Шәахәаԥш сколлега Лаура Қаԥшьԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. 29 шықәса раԥхьа нанҳәа 14 аҽны аӷа ирхәҭақәа иман Аԥсны дақәлеит. Аибашьра иацу ахьааи агәаҟреи еиҳагьы ирныруеит забџьар шьҭыхны аӷа иҿагылаз, иахьа уажәраанӡагьы урҭ ахҭысқәа зыбла ихгылоу. Убарҭ дыруаӡәкуп Леон иорден занашьоу Замир Хециа. Иахьа иара дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп, машьынарныҟәцаҩс аус иуеит. 29 шықәса раԥхьа аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, лакҩакрада иабџьар шьҭыхны иҩызцәа днарывагылеит. Аибашьра ишдыру еиԥш, иацуп аԥсҭбара. Ажәыларақәа руак аҿы Замир Хециа ӷәӷәала дхәын. Анаҩс иҩызцәа рыбзоурала иара иԥсы еиқәхеит. Ахҭыс ҟалеит хәажәкырамза 1993 шықәсазы. Иахьеиԥш исгәалашәоит, Замир дыхәны Ҷлоутәи агоспиталь ахь даннарга, лҳәоит ахҭыс иалахәыз Емма Инаԥшьԥҳа. Сара ажәылара аҟынтәи сааин, аштаб аҿы ҵаҟа, убра ашкол аҵаҟа Ҷлоу ирыман амедпункт ҳәа еиҿкааны, сааҩналан иҟаз шыҟаз ҳшеицәажәоз ауп, чёрный капитан арҵәааҳәа дыҳәҳәо, трактор Т-16 дақәыжьны, аӡәы одеиало дылаҳәан дааигеит. Дида рыцҳа, даҽа ԥсыкгьы дааргазаап, иахьа аԥсцәа иртәуп са есымша, амҩа иахьа иақәымшәеит сҳәан, изакәызеи, мшәан, иааргаз ҳәа, нас ус рҳәоит, аи, ма бца, бца, ба, бца, бца, ба, беиԥш иҟоу, бца, иҟои, снеизар иудыруада, ишьапы хҵәы, иаиԥшьы уаанӡагьы, нас агәара аӡәгьы ҳаибабон, аха нас абас ҳаизааигәаҵәҟьан дсыздырӡомызт. Нас дызлаҳгои, дызлаҳгоз Аркади Инаԥшь иҳәеит, са сыҟоуп, аха иҭасҭәо сымам, иҳәеит. Абалон ахы аахырхын, егьин ишыҟарҵақәоз сыздырам, ирласны даҳгеит. Убрыс ақәа аҟан, ақәа абас абааныс, ӡнымзи март 93-тәи ашықәсоуп. Ақәа, нас абас асааҭ, наверное, 2-3 бжьшьыбжьон инахыҵуа еиԥш акәын ишаз, саргьы аҩныҟа сыҟамижьҭеи акыр ҵуан, саанеип сҭаацәа. Аха иугода, слаихәаԥшызар, дышкәакәахьеит, аԥсыԥшроуп имоу. Уара ари дҳазнагом ҳәагьы иасҳәеит, Џьохь Шьынқәба ҳәа амедпункт аҿы даан. Аа, дыбзымга, дыбга, амҩа бықәлароуп, иҳәеит, ари ҳаибашьԥарула иԥҳәыс лашьоуп, дгатәуп, уара дзыҳәшьо, дзышьо зуҭаху дҳазнагом сҳәеит. Ҳақәтәеит, ақәа абас аба, амашьына иахьӡу изилҳәома, иҟақәа реиуп аеҵәақәа. Абас ақьышә хәхәаӡа, абри абас амшьамба ақәыршәны иаан, ажелезкақәагьы аман ихәыкәа. Аӡы ҳаҩҭалеит, всё, Аркади ҳәа Инаԥшь, саб иашьа иҷкәын иоуп аруль зку, уажәшьҭа иара иахь ҳазнеиӡом, иара аӡы иҿалеит, ари аӡы иҿалеит, исшьапык шьҭысхит, ишьҭасҵеит, аха уажәшьҭа аҩыџьагь алгатәуп, аригь далызгароуп, саргьы салҵроуп, зегь ҳалҵроуп, ахаан сымӡасыӡац. Абри шьапыск, ус сҳәоит, анцәа, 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 ҳаиқәырха сҳәеит, ари ус иҳәоит дахьышьҭоу Замир, анцәа ииҳәаз бдыруама, напы ҟьа ҳәа иҳәеит иҳәа. Снапы зласҟьо ани аӡы иҿаланы ашьурҭа иҳамаӡам аигәныҩра. Аркади дахьҭатәоу ҳа ҳазнеиӡом, ҳара хыхь аны ҳақәжьуп. Ари одеиало дықәироуп, аха одеиалогьы саахәашәа сцоит, аха одеиалогьы бааӡеит, иаҳҳәо зышәҭахуи, даара ашәарага ӷәӷәа ҟалеит. Арсынтәи аԥенџьыр сасны сҭахуп, Аркади, аха улбаароуп шьҭа. Абыр сынтәа исылбаан, абри сшьапы ҿаргылан, Аркади дҭыганы, Аркадигьы хыхь дақәлеит, ҳалҵит убри аӡы, иахьаанага сыздырам, абыржәы амультикқәа рҿы иаҳдырбоит, атрактор еиҵәа хәыҷык ақьышә ҳампалӡа, абни ала ҳарҳәазаны ҳҭыргеит. Нас даҽа тракторк ҳақәҵаны, Аркади уа дааныжьны, ҳара наҟ ари дсыманы абольницаҿ сцеит. Абольницаҿ даназга, ари ишьагьы млаҟәхьази, гемоглобингьы лаҟәхьеит рҳәеит, иаабгаз зусҭада, ариаҟара аамҭа цаанӡа шәабаҟаз? Уара, ҳабаҟаз закәи ари, ҳазлаауаз амашьына ҳамазма, аӡы ҳалахеит, егьи ахәмарра иалагеит арҭ иахьа аӡысашьагьы, вообще, иахьа убри инаркынгьы аӡысашьагьы сҵеит сара вообще, аиаша уҳәар еиӷьуп. Ас еиԥш ахҭыс анҳаҳа, хымԥада иаҳзинтересхеит иԥсны ибзахаз ауаҩԥсы хаҭала иҿцәажәара. Ҳәарада, Замир азныказы мап ҳцәикит, аиҭаҳәара аҭахым ҳәа азиԥхьаӡеит, аха ҭелла акыраамҭатәи ҳаиҿцәажәара анаҩс, уаҟа ицыз иҩызцәа ҟалоит ҳәа аниаҳа, иалыршахеит лабҿаба ҳаибабара. Акамерахь ацәажәара шиҭахымызгьы, игәалашәарақәа ҳациҩишеит. Раду ҳашалалоз, иахьӡи, знык, ҩынтә, жәантә ҳнеихьақәахьан, аха иалҵуамызт аҽны. Тҟәарчал саан, ас ахаҵа бжьангьы ҳаиханы ҳанааи, абас, абас ауп рҳәеит, раду ҳгароуп рҳәан, ҳалалеит, аха баша аҷкәынцәа ирацәаҩны Дима Гогиа аԥхьа днаргылан, Мишка, Кахьо Кәыркәна, абиқәа ҩыџьа усҟан раду иаҳцәыршьит. Сара амҩан сыман ддәықәлеит абри аԥҳәызба, Ема Инаԥшьԥҳа. Аркади ҳәа Инаԥшь, усҟан амашьына дақәтәан, аду. Аӡы хыҵны иаан амш цәгьан. Аӡы ҳалахеит, уа ҳаанхеит. Ари сызныз нас шьҭыхны аӡы уасцәагот ҳәа, ани уара дахьагоз наӡакәа сара иахьӡу са сышьҭыхны сӡаумаркьысуа. Сшьапы хжәаны иаан усгьы, изаакьысын џьара анык иоуеит ҳәа. Дсывагылеит, аиҳәшьа леиԥш, иахьагьы дсывагылоуп. Ҭабуп ҳәа уасҳәоит сара, егьирахь нас уахь Тҟәарчал ҳаргеит. Абасала, Дәаба аӡиас даҳцәамгакәа зыԥсы аиқәырхара ҳалшаз, зыжәлаҵәҟьа сзымдыруаз ауаҩԥсы акырӡа дысзааигәахеит, лҳәоит Емма Инаԥшьԥҳа. Ари абольницаҿ дназгеит, аоперациа ҟарҵеит, аха нас есымша Тҟәарчал узцома, даҽа хәцәақәак гатәыс исыман, иагәырмама џьара фатәқәак ҟабҵароу сҳәеит, издыруа аӡә дышьҭоуп сҳәан, аҳа, уажәшьҭа ишьҭарҵахда уахь, ҳа ҳазлацои, иҳәан, папагь хьаас икит. Снеит, аӷаџ ҳәа дцәажәо дышьҭоуп, ари дыԥсхьеит ҳәоуп са сышнеиз вообще абольницаҿы. Шьҭа дыԥсхьеит, ижәлагьы сыздырӡом, потому что аибашьра еибашьроуп. Абри сшьапы хҵәаны аӡы иагоз даба, ара дышьҭоуп лҳәан, сналган медсестрак. Уара уажәыгь уԥсы ҭоума, сҳәеит, уаҳа иоуҳәои? Убри ҳхаҳгеит уи сареи иашьеи, уажә сахыччошәагьы ҳҳәоит акәымзар, усҟантәи амомент азы, аиаша шәасҳәап, зегь аӡы ҳагаргьы, аибашьра уажә иԥсыз зегь аӡы иагеит рҳәоит. Иҳахьыз аӡәы изымдыруа, аӡы ҳагон, ҳазықәшәаз агәаҟра уаҩы изымдыруа. Аха сыздырам, Анцәа ҳаибеит, иаахҵәаны иуҳәар еиӷьуп, Анцәа абри иаҳалалра акәу, Аркади иаҳалалра акәу, са стәы акәу, ҳазегь Анцәа ҳаибан, иахьа ҳҿахәы ҳҳәо ҳаҟоуп. Уажәшьҭа аиаша басҳәоит, хәыҷык иаҳа ауал сыдны имҩаԥызгазшәа сгәы ибоит, абарҭ ирхыргаз, абри дышӷьычуаз, ишимыхьыз, агьигьы аибашьраҿы дшымыхәмаруаз, абас ироуз ахаақәа, абри сгәы снархьуан, исҳәеит, сгәы сырдо. Ушьҭа Анцәа иумҳәан, мышкызны мҩак ҳақәлозар, ҳгәы рҭынчны уахь иҟоугьы ҳанрышьҭоу ҳаздыруам, аха абасоуп. Аиааира амш сара саԥылеит Москва ахәышәтәырҭаҿы, уаҟа исыцышьҭын ихәны иҟаз, ашьапы анапы змамыз арԥарцәа аӡәырҩы. Ари агәырӷьаратә хҭыс анҳаҳа, ҳагьаркәашеит, иҳәоит Замир. Аиааира анаҟалаз, Москва ҳашьҭан, ирацәаны зшьапы знапы змамқәаз, ихәны иаақәаз, уа Москва ҳашьҭан. Нас ианеилышәкаа, ианшәарҳәа, аиааира ҳгеит ҳәа шәцәаныррақәа зеиԥшраз? Исҳәаргьы агәра шәымгар ҟалап, ҳазшьапык ҳақәгыланы аԥсуала ҳкәашон акоридор аҿы. Аԥсуа музыка аҿакны, аиааира, аиааира ҳәа, нас саб рҳәеит, нас сашьа рҳәеит, уахьгьы ҳгәы ҳнархьит, аха иалҵра аиааира ргеит. Ҳаибашьцәа агәаҟреи агәырҩеи рхыргеит, есҽны ирываршьаауан рашьцәа, рҩызцәа, аӡәырҩы идырны иаԥылон аԥсра, аха аԥсуа жәлар аӡәык еиԥш еидгылан, цәыббра 30 аҽны Аԥсны аиааиреи ахақәиҭреи азааргеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асабша аҽны Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ 50-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа рзы Аацы иҟоу аламқәа рпарк ахь аныҟәара еиҿыркааит Тҟәарчал араионтә еизара адепутатцәа хҩык. Уи ахаҵгылара аиҭеит араион ахада Исидор Дочиа. Апарк анапхгара ракәзар, хәыда-ԥсада ахәыҷқәа рыдыркылеит. Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа раԥхьаӡа акәны иаҭааит Аацы ақыҭан иҟоу аламқәа рпарк. Еснагь зегь интересс измоу ахәыҷқәа иаразнак аԥстәқәа рышҟа рҿынархеит лабҿаба ирбарц. Аламқәа ахәыҷқәа иахьырбахьаз асахьақәа рҟны акәын, аха иахьа ироуит алшара иааигәаны рбареи убасгьы рнапала акрырҿарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Ахәыҷқәа ари аныҟәара ргәалашәараҿы инхарц азы афотосахьақәа ҭырхит. Апарк аусзуҩцәа ракәзар, гәахәарыла аҵаҩцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵон. Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рныҟәара арлахҿыхратә хәҭаҿы иҟан абатут аҟны рырхәмарреи абамба хаа агьама абареи, уимоу апарк аҟны иҟоу аҽқәа ирықәтәартә алшара рыман. Раԥхьаӡа арахь сааит, аламқәа ҳбеит, еиуеиԥшым аҽқәа ҳрықәтәан, иара убасгьы акраҿаҳҵеит аламқәа, даара исгәаԥхеит арахь иҳаргаз, иҭабуп идуӡӡаны. Сара даара исгәаԥхеит иахьа ҳахьаргаз аламқәа, даара иԥшӡоуп, аха хәыҷык срыцәшәон. Даара исгәаԥхеит, акрырҿаҳҵеит, даара иԥшӡароуп ара, иҭабуп ирасҳәоит арахь ҳахьааргаз, еиҭасааиргьы сҭахуп. Ҳәарада, иахьа ҳаара даара ҳгәаԥхеит, ҳҩызцәеи ҳареи ҳаицааит, даара ибзиа иԥшӡаран иҟаҵоуп, иаҳгәаԥхеит, ҳәарада, ҽазныкгьы ҳаауеит. Тҟәарчалтәи араионтә еизара хҩык адепутатцәа ас еиԥш аныҟәара аиҿкаара аидеиа рызцәырҵит дара аҵара ахьырҵоз Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы Аиааира амш аҳаҭыр азы еиҿкааз аусмҩаԥгатә рхы аналадырхәа ашьҭахь. Адепутатцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ашкол хәыҷқәа рҭоурых иахьынӡахӡыӡаауа, аԥсадгьыл ахь ирылоу абзиабара аҵаулара, убасҟан дара ирыӡбеит аҵаҩцәа рзы ргәы шьҭызхуа арлахҿыхратә ныҟәара аиҿкаара. Иахьа ҳаазгаз абра ҳаҷкәынцәа хҩык ыҟоуп дара, Харчлаа Георги Вахтанг-иԥа, Ԥиԥиа Мац Ҭенгиз-иԥа, Кәарҷиа Вадим ҳәа, абарҭ рыхҩыкгьы ҳашкол аушьҭымҭацәа роуп, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп, сара рҵаҩык, ааӡаҩык, анык, андук лаҳасабала, абарҭ ахәыҷқәа сыблаҟан, аҷкәынцәа сыблаҟан изызҳаз роуп, ҳабла иатәу роуп. Иара ашкол атрадициа ӷәӷәа змаз школын, аханатәгьы Алықьса Арышба ихьӡ зху ҳәа иазырҳәон. Иахьагьы убри атрадициа рабацәа имҩаԥыргоз, иахьа абарҭ аҷкәынцәа даргьы убри атрадициа иақәныҟәоит. Избан акәзар, абри Ахарчлаа аҷкәын иаб акырынтә ҳашкол ацхыраара азы иухьан, иахьагьы дацхраауеит. Ара нас абас еиԥш аиҿкаарақәа аныҟала, ирхаҵгылеит иара абри алымқәа рпарк аҟны еиҳабыс иҟоу аҷкәынцәа, ҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп рызегьы. Зынӡаскгьы 50-ҩык инарзынаԥшуа ҳауп арҵаҩцәеи ахәыҷқәеи. Ахәыҷқәа даара агәаҳәара бзиа рымоуп, иргәаԥхеит. Ахәыҷқәа иахьатәи рыԥсшьарамш ари аныҟәара иахьахҭнырҵаз ишахьымхоз убарҭоуп. Дара рыҩныҟақәа рахь игьежьит агәалаҟара бзиеи еиуеиԥшым ацәаныррақәеи рыманы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Цәаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.